Tinan ne'e Parlamentu Nasionál sei prioritiza planu no polítika estabelesimentu Tribunál Supremu Justisa no reforma setór justisa. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, kuarta ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta planu no polítika ne'ebé atu implementa durante tinan 2026. Fernanda Lay haktuir planu no polítika Parlamentu Nasionál nian, hanesan mós Prezidénsia Repúblika no mós Governu nian, liuliu kona-ba estabelesimentu Tribunál Supremu Justisa no reforma setór justisa nian. Primeiru, ha'u la iha oportunidade atu hetan Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika para hato'o ha'u-nia boas festas do Natal ho Ano Novo, ne'ebé ha'u mai aprezenta, no mós servisu saida de'it maka planu ba 2026. Tanba iha asuntus balu ke transversál entre governu ho Prezidénsia da Repúblika, inklui o própriu Parlamentu, komisaun ida kona-ba rekrutamentu dos juízes para o Supremo Tribunal de Recurso, em prosesu hela, ne'e mak ha'u mai hato'o ninia progresus ho dezafius balu ne'ebé ita enfrenta ligadu asuntu ne'e. Ho governu, ligadu mós ho reforma da justisa, ne'ebé prosesu ne'e la'o hela, i ita espera katak tinan ida-ne'e tuir dezeju Prezidente da Repúblika, katak ita tenke estabelese Supremo Tribunal de Justiça para ke iha justisa ba sira ne'ebé ke halo rekursus para labele iha juízes be atu julga ne'e ida de'it hanesan iha momentu agora. No mós prosesu seluk ne'ebé povu ki'ik sira mós hein hela para hetan justisa iha situasaun ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u mai, ha'u sente katak urjente tanba tenke prosesa lalais para ke antes do fim do ano 2026 ita bele iha ona Supremo Tribunal de Justiça. Antes ne'e Parlamentu Nasionál nomeia ona ema na'in-rua hodi reprezenta órgaun soberanu daruak ne'e, hodi hola parte iha prosesu rekrutamentu ba juís sira ne'ebé atu servisu iha Supremu Tribunál Justisa ne'e. Tuir ajenda, iha loron 18 fulan Maiu tinan ne'e, instala ona Supremu Tribunál Justisa Timor-Leste nian. Tribunál Supremu Justisa mak órgaun judisiál ne'ebé aas liu, ho nia papél mak simu no halo julgamentu rekursu husi desizaun ne'ebé tribunál ki'ik sira halo, asegura katak tribunál hotu aplika tuir loloos Konstituisaun no lei sira. Aleinde ne'e, garante tribunál sira servisu livre independente husi podér sira seluk, no mós haree kazu ne'ebé envolve autoridade boot Estadu nian. Agostinho da Costa, GMN.